Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул Сосновский пултранне хирӗҫ тӗллевлӗ кӗрешеҫҫӗ. Сиенлӗ ҫум курӑк 20 муниципалитетра тӑватҫӗр хӗрӗхе яхӑн гектар ҫинче алхасать. Паянхи кун вӑл Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнче кӑна ҫук, тесе пӗлтереҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинчен. Уйрӑмах пултран Етӗрне, Элӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче вӑй илнӗ. Чӑваш Енри мӗнпур лаптӑкӑн 45 проценчӗ ҫак тӑрӑха тивет. Сиенлӗ курӑкпа кӗрешме республика бюджетӗнчен муниципалитетсене 19 миллион тенкӗ ытла уйӑрса панӑ. Вӑрнар, Тӑвай, Пӑрачкав, Шупашкар, Етӗрне тата Куславкка районӗсенче пултрана тӗп тӑвас ӗҫӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнчи лару-тӑру пирки пире район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Михайлов телефонпа каласа пачӗ. Пирӗн химическая обработкӑпа пӗрремӗш тапхӑрне поселенисенче туса тухрӗҫ. Халь кӗтетпӗр иккӗмӗш тапхӑра. Тепӗр ҫул валли ҫӗнӗ лаптӑксем уже палӑртса хунӑ эпир. Ҫул хӗрринчисене обрабатывать турӗҫ. Ҫак пирӗн Канашран Тӑвайне ҫитсе пыракан ҫула обрабатывать турӗҫ. Паян кайса тӗрӗслесе килтӗмӗр. Ытларах пирӗн Тӑрмӑш ял тӑрӑхӗнче, Кармал ялӗнче, Тӗмер поселенинче, пӗтӗмпех Мучар поселенинче. Ытти поселенисенче сахалрах. Эпир уже иккӗмӗш ҫул ӗҫлетпӗр. Пӗлтӗр эпир полностью ҫак палӑртнӑ лаптӑксене химпрополка тунӑ пулнӑ. Ҫырма хӗррисенче, тӑрӑх ҫав юханшывпа вӑррисем юхса килеҫҫӗ. Юханшывсем хӗррисенче пур Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсенче пек лаптӑксем пирӗн нумаях мар. Пӗлтӗр 18 гектар ҫурӑ пулнӑ пирӗн. 477 пин тенкӗлӗх обрабатывать тунӑ. Кӑҫал пирӗн 43 гектар, вӑл миллион та 30 пинлӗх.